iti pakasaritan nga intay basa ita, wano'y drama, kat manipod ka ni pagayam tayo nga gusto, san napudpod no anagan. Ngam sakbay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Marisa Mangalindan, kasamatan ni Immaculada Santos, kan ni pagayam Love Hurts. Kastiman, ti surat ni pagayam Agusto. Dear manang biyanang, kaya't kuman nga istoryaan ti stress ko, idin sang patanak ko ti nobya na iti balay me. Ma-stressak, tanaka sweet da iti tunggal maysa. Nang runakat saan damot na teenager, ngam grabe ti kinalailo da. Kat oray sa dino tayan da, kas jay latta ti jarda. Kat siyak ti mababain, gapoy ti kas jay nga style da. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Sige, agnganghakan, darling, tasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya. Agnganga ka ma, Jima. Tasubuan ka. Thank you, my darling. I love you. Nagbanglo ka? I love you tao, my darling Jima. Ay na, nakabangbanglo ka, Mike. Nagpintas ka niyo. Ay, Hinding. Uray dito'y sangot, ipakanan kag sinsinipit kayaw. Di kaila mabay ni tikas na kararamidan yaw. Uray kumano awanak mo akasangsango yaw. Di tatakmat. Sweet kami nga raw. Hindi sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Gabi lugar yung mata. Sana dito'y sangot ipanganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan na, di asawa ni Alvin kabagis, Agustaw. Taga kabang-ibang nga ilay kabagays. Kahit kano nga iti kasarda, insang put na mutan di nubya na iti balayaw. Masuro na nga ron. Nagisang put iti babae kawampay urnong na. Kanya usaran na nga agkasar, o makwarta na, o matarakin na ababoy apartsenda ko ma. Ay kat dagdagam nga agtrabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdaga ka bagays. Ang nalpas ka nung tayo kontrata ti busda. Aramidan da apasdak ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Jak amo iti day jay akaanakam ka bagays. Sadsadot na no daduma. Ay, nan, pautangan na man iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabait lang nga raw, kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Agmerienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yamam mo ka kang kuha. Ay, kastaya. Ay, anay ako, nagsakit mananda to sa Alvin, darling. Apa ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin at ba ang kalangin, darling? Ibuat ka man. Ay na. Nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti pilyang. Da kayo magayam. Ay na, na yan. Inubam mo tang tinubyang baraw. Wanan tay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di madaling, bumabakan, way. Tagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nakabaw. Ay, wanan tay, iso ni Jima, kaayan ayat ka. Ay, Jima, iso ni anti nga Elvira. Hello, auntie. Hello, mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, ante, ta, ito yakon nga agiyan. Ha? Wanan tay, dito yan nga ni Jima. Agden na kamin akasagasawa. Ha? Apay, di kay pa'y lagkasaraya. May mayat kumamot laeng agkasar kayo pa'y nga umuna, saka ito agden na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mangaming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti ipautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siyak dito'y istor ko ngay. Umdas la paggatang ko iti para ko sinamay. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay, tamabising kamay. Nagkasar di ta ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipagan,
Ta nagayap damay. Talaga nga umay kami, tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay na mabisina ko. Dato yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Nga ka mo, darling. Ay na, kita-kitaan data dagiti tao ito kasaran. Paybay am ida. Umapal dala siguro, Isuakit kita data. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling. Kiss man, nga. Ay unay daytan. Uray dito'y kasaran kasta jaryaw. Ay di kay lamabain. Kaslanda kayon tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw. Ngum sinaklot mo pa ni Jima. Ay na. Madagas na iti kasto nga itsura, mi tatang. Agayan ayat kami nga raw. Una, ngum na'y nagaduti tao dito'y. Dakay tikit kita inda. Nakaisem na paimot ako mitkita kada kayo. Ay na. Maragsakan da siguro, Tay tadala makakita iti kastoy kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alain yun takang kanan nyo. Tayo di balay ti panganan nyo. Dapay atiw yun atin ijer iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy tekas di akin na sweet da Alvin kung tinubyan akabagays. Nalabas mo teraramitin da. Ay, siyak pa ti mapainaw. Ay na may mayat tikas di adyarda, ngamtay agap apada. Uray ko manutin ijer da. Ngam sa mat. Bakit kinlakay dan? Nasurukan at 30 titawin da. Ang ay naaputakas latin ijer ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan ken innubingan ken ayat. Agin inayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta Gagangay na kabagays. Nalabos mo tikas dyan nga style dagi dyan nga gayan ayat. Silang akitaan. Oy, apay manen aya. Anya manen ti pakasikuram si ka Ariana. Ha? Da Alvin kan dyan nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngumkas dyan paylati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakit din ijay jeep. Di dalagbain. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan a crush mo ni Alvin. Ha? Pagan ano kumamot da dya tao. Nagangdud. Ha? Saan nga digdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na addaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglong. Uray pay, jaklat tapagan ano day dya lalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Ay, agdal na ka man mat, tilay bagbagam mat. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawak. Ay, masurunak lang iti style day ginubya na. Ha? Kaslada graraman ang naadaan iti kaayan-ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng. Nay, magang kayo Anyat kukuhan nyo nga yadwa. Na, agkinkinid day daki din. Hoy! Mangan kayon! Lumami isan titaraon. Kas kailagin inarmanayon. Untadang! Kas tati kinaswi, may kinijima. Kas lagin inaram kami pala itiri nami iti tunggal maysa. Ay, jaka mo kada kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Ala, manlatikan na ikaw, tayo jay salas ti panganak. Ala, agkinkinid day kayo lata, aging kaya yaw. Sino dyan kinuyog mo nga nakasyurpan, Alvin? Ay, ni Julia day, jay. Kanakan di asawa ni Ulitag kao. Nairanalaan naggidang kami, naggapot di istaur. So, nagkuyog kami na, Anay kumay. Apay nga nagsipak ka? Apay nga mapapasama kang kajima? Gaputa siyak-siyakan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na. Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapo daw, napintas kan seksi. Ay, saus. Kuno barbar ka dami day, jay. Kadwami nga agjam-jamming no daduma. Makitam dita! Ay, anay kumanay. Naglablabas kan. Sa po'y nagsakit ti si Pak Mau. Babaero kamat gayam, Alvin.
Jack lang paggarop. Ay. Awan babae. Kano si kala nubyak? Apay ko mga biro kakpayla iti sa balay. Kada kang ruday. Ag sinatakit din. Nay! Sa nakasta Basta ag sinatan. Agawid ako ni Jayan me. Tatang! Ay pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano ki din? Bayam no pumanaw. No di nan kayat, di mo ipilit na bagim kang kuana. Ay, nagpasugnod la dayay, tatang. Ay sinamon, naipon launay. Uray kumaano po nung adda babae, nga mawamay. Lambing na la kanya dayay. Ay na, sinabki din. Nagano ti babalasang dito lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kadakwada. Sana dyan di mo unay am-am mo a babae. Ni Jima nga ruday ayat Ay, masapul asurotak tinobyak. Taya aywak. Kurang la iti ayayo dayay, tatang. Kag, pangalami ti pagplitim ngay. Ay, kay na bumulod akan ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinobya, Alvin. Saan na nagawid? Ay, nagpaisontay. Ay, sige nga tayo na ayaban. Pagawid ako ni Gibalay. Apay, nagapakayaw. Ha? Ay, saan? Adala ba si Ilkyu may? Gagangay ti agayan ayat, Adala tatay pinasognod kas jay. Ha? Ay, sigay, tayo na iyawi din tinobyak antay. Gima? Ay, Gima? Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay. Kas ano kat Jack matla maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti inaramid mo. Apay, saan nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang makinapod ti pababasol mo kanyak. Awang mababaik. Si kaati agsuri. Si kaate ag sore. Nuwinay. Sorry nga ruday. Basta santang agsina. Sorry Jima. Promise. Dakon makikuyog iti oray asino ang babae. Tapno awang pagsilsilosa. Nya. Rombang lang. Tano ulit ang payda jay. Talaga nga sinaan kan Alvin. Talaga kiti nga Jack Bull ka? Ano? Pati bakit patulang? Nana Elvira, makit-kitam ti makit-kitak. Kanagpaiso ma. Ah, Dajim akan Alvin ti adda di takalsada. Nagdadakal nga matat. Asaw na nga panang titan miti legs ni nanay sayang. Ay, sos, agapa padamanang. Wan nga ron, kanayon mo ti panagapada. Idi damo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga agapa apulos. Ngamita, agsasarunumat ti panagapada. Wala kay Jayan. Ang kagsubsublen. Oo na yun nagitadwa. Pati di takalsada, agapada. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idi sweet da paylaang. Uray di takalkalsada. Agsinsim naklot da. Imbes nga ije balay da kumalaang ti paglin na iluan da. Kasmet la ita. Uray sa dino ditan a lugar, no kayat dati agapa, mabalin lata. No kasta, inaldaw nga agapa da, kabagays. Ay, huwag nga rot ka bagay, marangrengak. Di da pa'y laki nga rot agsina. Anyan, idi damaw, arig nakutunundan, gapo iti kinasweet da iti tunggal maysa. Apay, saan dan asway? Saanan atakanayon na mga agapa nga road. Ay talaga ang makarengreng da di balay. Sina di sina, Sakit ti karkari kamaon. Apay ti ko ng pagtatakko ng Kajima. Kasta gaya ma. Sige, agsinatan. No umakmat lang kanya mon. Una tanda lalakin. Ibagbagam asak ti babaerong si kabagayam. Ay agtal na ka. Awan ebidensyam. Diyak lang yung pagarup nga nag-alas te ugalim. Nalalas pa ti ugali ma, kung ano na ang makababae sa may. Wan, agsinatan, ang dun. Nita, kung namilan na pang luka may. Uri mamin ano ka mga gigaws nagangpap ka. Nakarkaro ka ah? Na, Di ka pagtututbras? padatalang. So di ka man kundi dilaw si ka. Iwaragawag kung tupay ti kinaampa mau. Gawa na. Da talaga yam. Agwin na ragawag ta, Alvin. Bukas tamat la ka na yaw ti panagapapayaw, Alvin. Jima,
Nasaysayat no agsina kailangan. No siya kayat ko. Nakarkaro pa akayak ko Jak pagan ano da ito babae. Ala nga ron, agsina kayon. Itulod mo ni Jima iji lugar dalbain. Isublime kadagiti dadakkel na. Manjak ngay! Ang gawit ang iso. Bakit anin? Itultulob mo pa ilaan? Jak agawid. Aging ka nga mo nga bayadan dya utang mo kanya, Calvin. Utang nga ipagbagamit. Ada ka utang ko kang kan. At adamat. Nalipatamayan dya utang mo kanya, kaya di agar aram ka pa lang. 5,000 nga pisos da jay. Aging katatahan mo pa lang nga binabayadan. Ala, bayada mo Alvin. Tapno malpasan ti amin. Pala ngay. O magkwarta. Nukas na nga ron, hanak pa nga agawawid. Aging ka nga di mo mabayadan dya utang mo kanya. Ante, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak dya ibayad ni Alvin iti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minon. Hanak pa nga agawid, taurayak dya ibayad na. Kwa. Promise, ante, tumulong nga kang agtrabaho ito'y balayo. Basta kasi anda ko makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, sige Okay lang, balasan ka. Amuyo day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babae. Kinagsadaut. Saan la day ta? Amuyaw. Saan naman nagdigos day dyan babae? Hay! Nagangdaod da kayaw. Grabe! Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, huston, di mon sarsaritan, itiliklikudan na. Ada makarbangak amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit ayan. Wan ngam inayat mo idi. Urekas kasano, naginayat kayo, saan aya? Idi aday ta. San itan? Agbabawi ka nakiayan ayak kang kuana. Nagalas ti ugali na. Noan niya man timbagbagan ni Alvin na kada kayo, saan nga pudno dagijay? Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Katno iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagijay nga ibagbaga na. Iso tinaang dud, saan nga siyak? Dito pagtututbrush. Mas dawak nga rod iti bagyak, no apay nga kinayat ko dahi nga tao idi. Mangutang pa ya. Katno daw tang na kanyak nga hana nga binaybayadan. Unay dayton nga style yu, Jima. Idida mo, nakaswiswit kayo. Ngam itatanagsina kayon. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlang nga. Katno iso tinang erugrugi. Ay nano, di mon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan ije lugar yu. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumamot at itunggal maysa. Tadamot na saya at anapalabas yu. Ada nga rod matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ta. Ha? Ururayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000 Jima. Bayad na kung ti utang ni Alvin kan ka, tapno makaawid kan iji lugar yaw. Tanay, saan na nasaya ti aramidin nyo iti anak ko. Agpimpinadakes kay mutin na dua. Madtoy, Ay, thank you tata. Sige nga rod, agawid akon. mala, aganad ka iti panagawid mo. Ay, Alvin! Bumangon ka dita! Apay aya tatang. Nakasapsapa. Bumangon ka! Tayo karaduan di pagmula ni tinatang. Ha? Agmula ka tinatang. Tapno mabayadam di kwartak ngayon bayad ko ni Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalayngap. Day talag namnam ay tiyambaw. Tatang. Ala, agmurmuray ka. Ta masapa kang agtrabaho. Sana mo balinti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kaya mo. Ay, sana mabalain. Agsalo kag kaman tanay lumakay kan. Isagana am ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanyak talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangon! Nuwun tatang. Kunak no di nakdenggan ti anak ko, ngam kaasi na tinungpal nakmet, aging ga anak ay patakderan iti bukod na abalay. Nang asawa matan katadan duwa nga anak na,
Kat ti pagyamanak nasingpet tinagbalin nga asawa na. Kat agtintinulong da nga agtrab-trabaho para iti pamilyada. Alakastan, tuy pagayam mo, Agusto. Ala, nasaya at mat, napintas tinagtungpalan ti anak mo. Talaga asa na maliklikan ti panagapa dagiti agpartner, no agpada dagitoy anangato ti pride na. No awan agpakumbaba kadakwada. Iso at bagsak na talaga asina. Kat kasta tinapasamak iti anak mo, kan iti mo na anubya na. Angam sana balay, tapasit laangan tinapalabas dagijay. Ala papagayam, ditaan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Agusto. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello papagayam, nadagaang apanawan tayo amin na imbag nga orasyo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo basa, wano'y drama ita, kat manipod kinipagayam tayo nga isong, sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na, hello mampay kini John Lynn Padua, ni Sir Alfredo Basanes, dita Sacramento, California, ni Marita Coquia, dita Puso Robio, Pangasinan, ni Ma'am Gina Ganner Santos, dita KSA. Kastiman ti ko na ni pagayam isong, Dear Manang Biyanang, ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko, ngam saan naka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta, iso ti padramakan ka. Rugyak nga road, ti agsalaysa. Asawag, abaya pinanawan damatay. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Dagmaklom na ito napasama ka na giti aginak, manang. Abaya napasama nga katakwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngamawanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan di ta ti biyag dagiti aginam. Papanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang, manang. Ah? Kaya't mo asawan. Addan ar ma'am. Ito na. Awan mo siguro dakis na, tabalo amitay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam, nagpiitan. Nalado ki di Nagriga ngamin ti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag dyan nagarami ti sa balay. Nabayag basi ni liw-liwag ko ti pan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawin. Aha. Agpalabas ka pay mo't iti makatawin Sakan to agaramanan iti sa bali ading ko. Mabali na. Naimbag nga oras mau ading filay. Si ka magaya, magisong, sumrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amom siguro ti makagapaw. Napa nga imaya. Kas iti sigaw, umay kumanan ni darirag to ayakaw. Natingiting mo siguro tarik namaw. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga roday. Kasaradagusan? Una, di tanto malatong palta sana ya. Wen matkit di Anya ngay. Umanugok kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa kasar baraw? Kasto yang kay. Naragsa ka madanagan. Ha? Itapay mait. Madanagan ak angkal. Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Sigaki di mait. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kayat na maulit tinapasamak angkal.
Ay na, sa bali na di mo na nga asawam, sa bali mat ita. Unang kasanungin ng mabalo manay. Amangan ngamin no man nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na urnong tila baak. Bumasi ngamin ti danom iti ubawg no kastoy asamar. Inaksaglabay si karayan na. Itong bigatin at akuyugon ka. Adapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alak tay dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasa yawim mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa pagawid. Malangar na. Sikatin makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mo ti karayan. Di nakpagdanagan. Iso asa paagtun ti mapanaglabay ton bigat. Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apay Uncle! Ay na, ibagtay may ka. Ay ni bakit mau, ingkakitain. Araribungbungan dagiti tatao di karayan. Ay naigalis ka na. Anya, sa dino bandang Uncle! Condolence bayaw. Ha? Ay, agyamanak. Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak kaatindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso man-mano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isang, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mag. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Gusto? Mabuti nga ka. Pagbut ngam ko ma. Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko. Nang runa kat awan anak mo. Kasanon, no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyay ngay kasinsinday di feling asawam. Apay ni Arsilay? Ag naudamot gaya man dito'y lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay kasta. Wen, napintas dayay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pa'y gayam dayay. Apay no armam ni Arcele aday. Saan man atilay bagbagam manang? Ang mga numasulisog ka mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading ko. Sige, mga sawa kakit di manang. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Uwan, no kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw, kayat kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kan nasingput ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? Una silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Kuha, di naktunga talukwan isong? Saan do apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona ka, lab na lab ka. Sige nga rod, aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay,
Agyaman na kagawad. Ay, ayateng kamay. Rumuwarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Ina agara manang. Ah, di mat kagap-gapom ije balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kandi mat ko na ngay naklon na ka. Arma manan. Saan ani Arceli termak? Asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay nga agaram ka iti sa balay. Kat adda lang nga rudan nobyam. Ay, kiwina. Ang tapno da reserva, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Isus tilay bagbagam mo. Kiwamit. Nasaysayatin, tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak, no bilang mabalo akto manayin. Anya? Ay, ayatang ka talaga, Angelina. Sabay ko mata, danam namakeng ka. Isong? Di na ko maparigatin, Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sain. Sapay nuwangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte ang. Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kak to iti baka, Kinsa nga pulo ababaw. Pagbalinak to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, I love you to kunam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isong? Ha? Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apo kaw. Di uray duwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Doa mo tinubyam? Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, taba basit ti gastos. Anyat kayat mo asawan? Agpirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina. May maya ni Arceli, ta dua ababoy las sa pulon ti inana. Anya? Uy, Kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam? Ken naimbag no saan ang masakitan ni Angelina? No maamuan na ni Arceli ti ikalay sam? ilimog minton at ipanagkasarmay. Saan na dito yung lugar tayo ti pagkasaramay? Mapantayo iti sa bali a lugar. Tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya? Ay, Angelina! Nadamag mo ka din! Ti anya, Georgia. Ti maipapahan iti nobyom ani isong. Agkasarmat ka nun. Ha? Ni, saan pa'y mat anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti ikasar na. Saan asika? Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di tang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luk-lukwan na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko hinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino ko nakda di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino ko naklagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan yaw? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam kaw. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duatam gayam. Ibagam ti agpaiso kanyak isong. Di ka aglibak. Ay, kwa. Wine. Aklonag. Ada nagkinaawata mi kini Angelina. Ang sikat ikasar kaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak isong. Kwa.
Sigurado asinaan na ano ibagak adwa kay Anubia. Ay, baka wanin na kumarsilay. Sorry saanin na maulit. Ala, agawid kan, dapay papanak isong. Kung naman narumor ta ita, iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar, dapay gayang papanak. Ada ka din ni Arsilay, nana? Ay na, makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila, agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Kasta Imbla na mo't iti itday. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arsilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga gabrog kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipata mong day ta akasar isong, taagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan, naupayakin kan. Di kan pagan ano, chikboy kamat gayam nga uray balo kan, makapadismaya. Isong aglinipatan, di ka pagan ano, bye! Ay, hilaw! Hilaw! Ngay? Inidaanan? Agdis kitara, tag sa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Ah? Si kalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kaming kani Arsilay. Si kati kasar ka. Saanan? Eh? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan ano isong. Hawa naman ang sininaanda mo dagiti nubyakaon. Anya ngay, dilak amam ti bunga tinaramid mo ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom aya ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskartem ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at nagladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayla ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga. Aklunak akamali ti naramid ko ta nagdarasudusak. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din jak ko nagaramid ti sabali. Katita nasurukan na 50 ti taon ko ngambalo aklata. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabutungak. Ang mga numabalo akmanan. Alakastan ti pagayam mo isong. Alaka, try and try lata. Barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat dimon kayat tagaram, adakan ka rayta. Narigat mat no pilitan da ka ang mga sawa manan, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon para kan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapakpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Enyor nos pare ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tag nginamanan iti tonggal maysa. Manang Biyana! Manipod kani pagayam tayo adayana sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan tayo pa ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua Family.
di ta magsingal ilokosor. Kastimaanti ko na ni Pagayam Dayana. Dear manang biyanang, may papan kan ayat ti padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay stambay. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Dayana, ay ayatin nakatiwon no saan. Ibagaman nagdagasat ko no awan. Tapno mutir aramidag. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, ngay luklukon na klaang. Amumot, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Jesus, tapno'y bagakan ka. Siksikalahan ti babae nakawis itirik na. Kat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny, Manyangay, kaya't na kuno saan? Ibaga mo nuwen wano saan. Tapno amok. No mayak to pa dito'y balayaw wano saanan. Ano dinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito'y balayaw. ay kwa. Maipasiguradong lakit di Shakhtar. Usan! Ha? Halaw, nagipagalistuan na. Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo agtiliw la kumay ti manabutay. Di mo pa'y maramin. Kadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, Amon. Italag siksikog tiyan aramidam. Istambay. Ay, panagunak. Baliwam tulaangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, siyak ti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan Ha? May sabay na ito'y alam mo. Kumanagat. Tunog kayo, wasiwas kan. Kumano ka man? Sige, wanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you to. Nasayamay ta nakarik na day jata aw. Kapimbanawain. Apa yan nagbayag nakisarita kang ka. Anyat nagsasarita niya. Eh, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kunak. Wan. Taay ayatak ngamin una. Ay, break man. Ha? Awagam iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kwa na. Ay, professional ka. Hindi mo ang mutag pili iti pakirelasyon na. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ng isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya makita mi di star, butay ti sagsagun na. Tatang. Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakang kengkwana. Into nagasawa kayaw. Kasta ka day. Makasapul tumutla siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Into lakayain. Into nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggal agsaw di amana. Ket problema ti bagbagada. Kanag iti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpete na nabartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rod tag konsumisyon iti denan ha. Tatang. Agpanunot ka ana imbag anak kao.
Mukmat kahit adi nakarman da jay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente pagsapulam. Tatang, Birbiro da jay ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning agtrabaho, mabalin lata. Tanda ka ngaro damang pakangkang kwa na. Anya, may karem asinaamon da jay ataaw. Agsaw ka. Kaslag bibisin iti lalaki dyan nakta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka mait. Imbis at tulungan nak amang upay dyan nakta. Saan? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mat ati kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Gapo kin ni Diana nga anak ta. Ahaw! Agbaliw iti brand ti arak kas kada sunal. Isun amaw. Ha? Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawian na. Masapol nga aramaten na ti utat na. Ararbem kanuaya ni Diana amang opisina anak kao. Inaklunak pa yun na, tatang. Anya, Sa anak ang narigatan na nangaramkan ko na. Iso nga, asawa ko na. ay, nagluho kan. Pangasawa ka, nga awang mo pangasawam. Kantay nga ang tayo ngay. Kantay tarakin yung ababoy. Ay, naglalaing ang mutan. Kukuha tayo ay adagijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawahan. Ultimo kalding. Uno aso la ko maatarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lagbait. Professional pa yung mga rod dyan narimaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ka ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may inukas ta. Ay, di kayo magpampanunot, tatang. Usaran nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kantong atangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi ta anak kao. sapay ko matatong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatam. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan to lang ti babae ti puso ken ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabitlang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay kaw. I thank you, ha. I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantangaraw din. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Hey! Nagkuyog na manayin. Masurunak. Ay na makabil kon sandyanak tanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tapno mariing iti kinapudnaw. Asana day di alalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakaalan la iti sikog day ka. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di inubyo na. Ay ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsat ni ayat. Tulang pay! Tawan deng-denggen di anak mo pamagbaga. Subag. Nabayag may tadi mi may jes tambay anobiam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdua bulan na di nagpakpakita kanyak. Ay, ang mga nun ang asawan iti sa balay. Saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram.
Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang da dya lalaki kang ka. Uri kas ano, amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, no kasta nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipatin ki di da dya lalaki. May, si kamu kayam daya na balasang ka. Anyat may pay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang ka. Ngam saan mga nagaw-aw, di anak ka. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging daita ka awampay. Di nan sa mga malagi pun ti agawid. Kasta aya? O mga min cellphone na pangawagan ko makengkwana. Tawan ti agbayag a cellphone kengkwana. Tanaw awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak kami ti nagbakasyon ijaayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklaluan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry ah. Naimasak mo ti nagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasanungay dita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan no kasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nun dabi ni inton bigat. Ay manjak. Jak kayat da dya lalaki pakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mo nga no isuti kayat di anak ta. Suportaran talat ta kuman di anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Jak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ta ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon main. Amo na. Naira na lang nga may nga importante anapanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubaing. Diana, pangaasin man nanay. Tapautangan ng iti 5,000 pesos. Pangaramatam iti kwarta. At nabayadak. Nabayagan nga utang ko dayjay. Anya? Sige, mabit lang nga ron. Papanamanan, Binay. Piyesta di ka bangibang a barangay tatang. Ina man agbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita, awang payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot takas ta timbagana, di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam. Nakitak idikalman iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh. Naimbag man ta da pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kidi piyestaan. Dandanipay kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulayang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, Heh. bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang. Diana nanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam, Inka magpasyar iti lugar ti asawa di kumparek. anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduam. Hindi Diana wait. Las dahi tuwi nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbol. Tabaruak pa'y. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalaw.
Promise. Karim day ta takduram day ta karim. Wa, nanay. Ipakita to kadag iti dadakkel mo ti panagbalbaliw ka. Tapno saan dakon atagtagibas sitain. Iso halas da ito yan, wine. Agsingsing putak taon numalpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny. Ay, awan pa nga ron balasang ko. Makalawas na ni Jinapanan na, ngam di mo nagawawi din. Adda ka di pa kakuntakan nyo kan kuana. Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo dya tao. Ang bayaman, tay naktudamagan ka ni Kakapitra. Na nagkuyog dakat iti anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardang iti bataw. Ni mo't Benny dya saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asimang pengay? Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya. Nay bag nga oras yun, tata. Kastamot. Tulagan tayong ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramidang pinay. Kasano ni Diana? Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adutlugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid binay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabaway. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitin nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto dayta na panagsangsangi mau. Agragsak ka ki di tanda ilisi ka iti pakaisag makam kuma. Inalilaw nakte dya, Benny. Pinangnamnaman nagitiyawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka ki dayta saan kayo pa nagkasar. Kasanungay no nagkasar kayaw. Sana inaramid ti kasjay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga rupat kwarta na dya tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagusan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan nubya na lakay. Wine, bungga ti kalaysada. Ado ti sagana. Talaga baknang di asawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di mat si ka ginobya ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinaham ko man ni Benny, tamasikuga kon. Siyak tirumbangay kalay sana, manang. Ay, nagsina kamin kan ni Benny. Kan, sa bali tiing kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Timarayan nga imadayo. No kasta? Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny? Dayana nakaw. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, dyan mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang? Ni Bini nga ex-maw. Impabalod di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan anatuloy ti kasaryo iti dayja tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siya tiing kalaysa ni Benny. Ngambay at ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag kwa mading aramid na anak kay balbaludan na pa yan. Katita makunak husto ni tatangko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga.
Kat ita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak ka dagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak, ken kinasalon at yo, apada-pada. Ala papagayam titan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose pare ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo. Amen.